Bien, buenas tardes, buenos días en realidad. Hoy vamos a hacer un batido sin licuadora. Entonces vamos a agarrar, tenemos un plátano, tenemos yogurt griego pero de fresa y tenemos un poco de hojuelas de Quaker. Vamos a primero a chancar nuestro plátano lo más posible para que quede como una masa. Eso es, perdón, me estaba enfocando, ahora sí. Listo, lo chancamos lo más posible, que quede así como una pequeña masita. Y lo que vamos a hacer es, una vez que esté totalmente chancado el plátano, vamos a meterlo en nuestro vaso o shaker. Como ven, este plátano todavía está un poquito duro. Ustedes de repente pueden conseguir uno que ya está más maduro y va a estar un poco mejor. Listo, aparentemente ya está. Entonces ahora vamos a agarrar y meterlo al vaso. Excelente, va a quedar espectacular. Ya casi terminamos. Ahí hay un pelo, pero ¿qué importa? Bueno, si pueden lo sacan, si no, no importa. Igual todo se come. Listo. Que no quede ni se desperdicie nada. Acá se cayó un pedazo. Listo. Ahora lo que vamos a hacer es, vamos a meterle el yogurt, un poco de yogurt griego, o bueno, el tipo de yogurt que fuera. Ahí que sea una parte generosa. Listo. Para que le dé consistencia. Y vamos a meterle un poco de la avena. También que sea bastante generoso. Y listo. Finalmente lo vamos a sellar. Tapar bien. Y lo vamos a mezclar. Tápenlo bien nada más para que no se salga el líquido. Y ahí pueden ver, todavía le falta moverlo un poco. Y listo, ya está. Ahora sí, lo vamos a abrir. Y ahí tienen su rico batido. A comerse dicho.